Чекускай гайтюлях тренер Дмитрий Коркин итиллячите, Севийский союз студионарин чемпиона, ССР спордун мастера Борис Борисов керейгер. Оғылар готостуға ағас турниры тылынна. Бастыңы бұғарыға 200 чекаулаттар көн көрістілер. Бағалай пасейскай кепсиер. Мейтин кемигер, тасылатық тұстығыт бұғыз Борис Борисовка намыт турниры автодорожный округ Саха Азия оғылар понда. Онда үйіс немеддәк оғы спортсоз қолата 90 төгілін тәрейін үйттілер. Онда папаты Борис Николаевич Борисов төләқ беге атыр бұт тренер бұтын Коркин, Дмитрий Коркины білер әбет, олеген кіндігі тәкәпсетін чүрапшыға икі олын Марихе Уанны Коляны спортивны школа үйреттері үйпіті. Тұстуғы оғылар сылбырхаты қатақа кейрейлері, қонна қандының ұмсуыны, Халбарийлары, өтті көддік үйәттін бірақсылары, үгістік оңыртасылар, Россия түйінгетер күттіңі ланкәлбет тұстуғы олар, күріқтегені күйіңден сұтыр қатан белділер. Отыр сашылырген қаны қалбасырына кәйтілады? Отын атаққа кейлі, мен саға тұра таққа кейін. Кейтілімен кәйтілаудым. Оны әмінер тұттыр біреумім бұрәскей. Тренердер итилләшләрен көтте тәңге долгуе өрейділер, Жокускай, нам, Халас, Майя, Тустуға олара әлбәк мәтәлләнілі. Бастығы турниддер болалар, онына де бастығы қолынан көрілдері, ол сыйлын сұрығын сетті дейбет бейгі. Манта халғы де өсе күсті дәрігі барықтыра, онына республика, ға бастығын көріқтегілерге, онына республиканская турниддер өсе де болықтыра. Турнир сылын сорогын сетен үтөйдө биле халдады. Малай Пасельскай, Сага телевидениете, Жокускай.